Ven a mí, Valkyrie! Kæru Íslandingar, við á Íslandi höfum oft þurft að kljást við náttúruhamfarir. Þið kannist öll eflaust við Vestmannaeyjagosið. Náttúruvá sem olli því að allir á eyjunni þurft að flýja heimili sín. Unnið var mikið afrek þegar allir lögðust á eitt til að bjarga höfninni. Og með því að bjarga höfninni var verið að bjarga framtíð Vestmannaeyjabæjar. Eftir rúmlega hálft ár gátu heimamenn farið að snúa aftur í heimaey. Annar staðar í heiminum þarf fólk að flýja á sínum heimaslóðum vegna náttúruhamfara sem að verða verri og tíðari vegna loftslagsbreytinga. Flóð, uppskerubrestir, fellibylir og mengað grunnvatn eru á meðal þess sem fólk þarf að takast á við. Þetta fólk getur oftast ekki snúið aftur heim. Talið að fólk á flótta vegna loftslagshamfara verði 250 milljónir á næstu 30 árum. Hvað verður þau? Hvar geta þau átt heima? Þetta fólk hefur valdið hvað minnst af losun gróðurhúsalofttegunda. Loftslagsváin ekki fjarlægt vandamál. Hún að hafa áhrif núna. Hér á Íslandi sjáum við þessi áhrif í bráðnun jöklanna. Það mjög sorglegt að sjá það hverfa. En bráðnun þeirra vísbending töluvert alvarlegri atburði. Vandamáli hnattrænt, ekki staðbundið. Á Íslandi berum við mikla ábyrgð á loftslagsbreytingum með lifnaðarháttum okkar. Kolefnisspor Íslendinga með því hæsta í heimi. Nú þú kannski að spyrja sjálfan þig, hvað get ég gert? Vandamálið svo stórt að það getur virst yfirþyrmandi. En þú getur gert ýmislegt, ekki vanmeta mátt þinn. Fimm dæmi það sem þú getur gert. Númer eitt. Þú getur gert ýmsa breytingar á þínum eigin lifnaðarháttum til að vera umhverfisvænni. Og þú ert kannski að gera það nú þegar. Ertu að hjóla í vinnuna í staðinn fyrir að nota bílinn? Flott. Umhverfið og hjarta þitt þakka þér. Kaupir þú minna af fötum en áður? Æði. Tískuiðnaðurinn næst stærsti notandi vass á jörðinni og losar 10% af manngerðri losun gróðurhúsalofttegunda. Ertu búin að minnka kjötneysluna? Frábært. Mannkynið hefur nefnilega aldrei borðað jafn mikið kjöt nú. Áætlað að framleiðsla dýraafurða losum 14,5% af manngerðri losun. Það sem þú eyðir peningunum þínum í ertu í raun að styrkja. Númer 2. Haltu áfram að fræðast málið. Horfðu á viðurkennt fræðsluefni og lestu greinar. Skapa umræður loftslagsvána við fjölskyldu og vini. Númer 3. Gróðusettu tré eða endurheimtu votlendi á jörðinni þinni eða styrktu þá sem eru að því. Númer 4. Mótmælum aðgerðaleysi og krefjumst þess að stjórnvöld lýsi við neyðarástandi í loftslagsmálum. Við getum ekki látið aðgerðir í loftslagsmálum sitja á hakanum þegar áhrif aðgerðaleysins eru þegar farin að sýna sig. Númer 5. Taktu þátt í hreyfingunni. Saman erum við sterkari. Fólk hér allan heim hefur verið að mótmæla aðgerðaleysi. Þó að þar hafi ungmenni verið hvað mest áberandi, þetta eitthvað sem fólk á öllum aldri ætti að berjast fyrir. Við hvetjum alla til að vera með, hvort sem þú 8 ára eða 80 ára. Komið með okkur í lið. Mætið á loftslagsverkvöllin, en bara þegar það óhætt vegna COVID. Þið getið líka bara verið virk á samfélagsmiðlum og deilt einhverju með myllumerkinu aðgerðir strax. Það getur verið grein, frétt eða bara mynd af þér að taka til aðgerða. Núna! Hvenær? Núna! Við vitum að það mikið að gera í eitthvað hversdagslífi. Það þarf að læra fyrir próf, koma börnunum í skólan, elda mat, borga reikninga og svo í þokkabótar heimsfaraldur sem sameiginlegt vandamál okkar allra. En það ekki eina stóra vandamáli sem allir þurfa að takast á við.
Ein helsta núverandi ógn mannkynsins er loftslagsváin. Því megum við ekki gleyma, alveg sama hvað mikið að gera hjá okkur. Þó að Ísland sé lítið land, þá skiptir það máli hvað við gerum. Því heimsbyggðin hefur oft litið til okkar. Ísland hefur sýnt fordæmi í baráttu við veiruna. Einnig á sviði jafnréttis, við kausum jú fyrsta kvenforsetann. Við háðum blóðlausa sjálfstæðisbaráttu og við vekjum athygli á íþróttamótum. Við tömdum líka eitt sinn eldfjall til að bjarga heilli byggð. En afrek okkar verða seint metið til mikils ef við gefumst upp þegar hólmenni komið gagnvart ábyrgð okkar í loftslagsmálum. Við þurfum á náttúrunni að halda. Við lifum á náttúrunni. Þetta snýst ekki bara að bjarga jörðinni. Þetta snýst líka að bjarga okkur. Framtíðin í okkar höndum. Núið í okkar höndum.